Bonjour, j'espère que vous allez bien et que vous avez passé de très bonnes vacances. Je suis heureuse de vous retrouver. J'ai repris mon activité cette semaine et ma première cliente de la rentrée m'a déposé sa bague de fiançailles à réparer. C'est une jolie bague d'époque Art Nouveau que vous pouvez voir ici et qui a malheureusement perdu un diamant taille ancienne. Alors sachant que c'est une taille qui ne se pratique plus aujourd'hui, j'ai la chance d'avoir dans mon stock un petit lot de diamants taille ancienne dans lequel j'ai trouvé le bonheur de ma cliente. Donc je vais donc déposer maintenant la bague à l'atelier pour qu'elle soit restaurée. Voilà, alors n'hésitez surtout pas à me contacter pour prendre rendez-vous si vous avez besoin de faire réparer ou expertiser un bijou ou si vous souhaitez voir la collection de bijoux. Voilà, je vous souhaite une bonne soirée, je vous dis merci, au revoir et à bientôt.